Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP no Universidade Orientál Timor Lorosa'e, segunda ne'e asina akordu servisu hamutuk iha programa sia. Programa hirak-ne'e mak hanesan Tatoli Kobertura, realiza semináriu sientífiku Dias Natalis, formasaun jornalizmu, dezenvolvimentu rekursu umanu, estájiu profisionál, formasaun, interkámbiu no programa ho Tatoli. Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli, Noémio Falcão, hateten objetivu husi asina akordu ida-ne'e oinsá mak Tatoli hanesan ajénsia Estadu hodi servisu hamutuk ho UNITAL liuliu ba área komunikasaun sosiál nian. Dezenvolvimentu rekursu umanu nu'udar fatór determinante ba dezenvolvimentu nasaun nian, tanba ne'e parte rua hola papél importante atu ba oin servisu hamutuk hodi fasilita formasaun kontinuasaun ne'ebé bele tulun liután foin-sa'e sira iha estudu formál no ikus mai kompete ho kualidade iha merkadu traballu. Estájiu profisionál parte rua kolabora atu fasilita estudante finalista sira iha UNITAL bele hala'o estájiu profisionál iha Tatoli. Formasaun nota entendimentu ne'e loke dalan ba UNITAL ho Tatoli bele dezenvolve ho di'ak formasaun ne'ebé presiza liuliu formasaun jornalizmu no bele dezenvolve hamutuk jornál Parede Dijitál. Interkámbiu UNITAL ho Tatoli, siénsia no dezenvolve hamutuk, interkámbiu entre servisu profisionál ho estudante no universidade privadu, hanesan servisu ida ne'ebé mak akontese hodi fahe esperiénsia oinsá mak bele atinje kondisaun ida iha kada universidade, hodi bele fó resposta ba públiku kona-ba prosesu dezenvolvimentu no profisionalizmu ba estudante hodi hateke ba dook oinsá projeta futuru hanesan ema profisionál. Programa UNITAL ho Tatoli nota entendimentu ne'e loke dalan ba UNITAL nu'udar sentru akadémiku ne'ebé bele prenxe programa sira iha Tatoli, hanesan Tatoli Hakbesik, Tatoli Klarifika, entrevista eskluziva no programa seluk tan ne'ebé sei kria. Magnífiku Reitór UNITAL, Claudino Ninas Navais, akresenta tan, akordu entre Ajénsia Tatoli ho UNITAL hanesan nota entendimentu servisu hamutuk ne'ebé baibain UNITAL halo ho parseiru seluk, liuhusi akordu ne'e konsidera hanesan parseiru importante hodi servisu hamutuk iha área oioin, liuliu ajuda kapasita estudante sira liuhusi formasaun profisionál sira. Iha biban ne'e mós loke espasu ba jornalista sira husi Tatoli hodi hala'o kobertura ba atividade UNITAL nian. Parte rua sei koordena malu hodi servisu di'ak liután tuir deklarasaun ne'ebé mensiona iha nota entendimentu ne'e.